Corinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 13, chang 1na pat chang 14 chan. Athupi: Achaina a gihsalna phabep le lemna phabep. Chang 1. Nangho henga kahung tu chunga hi athumveina ahi. Ahetuh ni ahim, kama thu ijakai tun dinga um ding ahi. Chang 2. Amasanga kaseisa ahi, chule amasanga kasei ahi. Aniveina a kaum petna banga chu kaumlou, tua jong tumasanga chonseho le adangdang ho jouse henga kahung kit tengle khen neilou ding kahi. Chang 3. Nanghon keima a Christan thu asei photchenna nahol jeh u chun, ama chu nangho ding lama hatmo a ahipoi, nangho a hattah ahi. Chang 4. Ijeh inem itile hatmo a kona ama thingpel a akikhetbeh jeng vangin, Pathen thahat vangin ahing jinge. Ajeh chu keiho jong ama a hatmo a kahiuve. Ahinla Pathen thahat vanga nangho ding lama ama toh hingkhom ding kahiuve. Chang 5. Tahsan a um nahiu, nahilouvu nangho kikholun. Photchenna dingin nangmaho kikholun. Ahiloule nanghon nangmaho chungchang thudol Jesu Christa nangho a aum chu helou nahiuvem? Aphai tia lah hilou nahilou ngal ule. Chang 6. Ahinla keiho hi aphai tia lah hilou kahilou hi nanghon nahet dingu kakineme. Chang 7. Ahivangin nanghon thilphalou nabol louna dingun Pathen henga katao jiuve. Hichu aphai tia lah kahiu chu kilahdohna dinga hilouva, nanghon thil ja um chu nabolna dinguva ahi. Keiho aphai tia lah hilou toh kabah jeng vangun. Chang 8. Ajeh chu keiho thutah douna a ima bolthei jah kahipouve. Thutah dinga bolthei bou kahiuve. Chang 9. Ijeh inem itile keiho kahatmouva nangho nahat tengule kathanom jiuve. Chule nachamkimna dingun jong katao jiuve. Chang 10. Hiche jeh chun asuse ding hilouvin, houthu lama khantousahna dinga Pakaiyin thuneina eipeh hi, kathunei bangtah a kahung tengle kabolkhoh louna ding lungthima kahung masanga hicheng hi kahin sut ahi. Chang 11. Achaina keiyin, sopite, nangho kipah thanomun, chamkim keiyun, lungmongun, lungkhat hiuvin, kitohdelin umun. Chutile ngailut le lungmon kona Pathen in naumpi dingu ahi. Chang 12. Thengtah a kibeng chopche in khat le khat kisalamun. Chang 13. Mitheng jousen nasalam ui. Chang 14. Pakai Jesu Christa lungset, Pathen ngailut, chule Lhagao Theng kithopina chun nabonchauvin umpiuvin. Corinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 13, chang 1na pat chang 14 chan.